J'aime ta présence, toi mon bien-aimé. Prends-moi dans tes bras d'amour, Jésus. Serre-moi contre ton cœur. Prends-moi dans tes bras d'amour, Jésus. Serre-moi contre ton cœur. J'aime ta présence. Si tu as péché, ce n'est pas le problème de Dieu. Dieu a donné la portion magique pour la solution de ton péché. Regarde à la croix. J'aime ta présence, Jésus mon roi. N kẽnga Wẽnnaam gomdã pʋgẽ. Et ce matin, La rũndã yibeooga, je voudrais traiter avec vous d'un thème. M nongame tɩ d sõs ne taaba zu-koɛɛgã yembre. Ce n'est pas très excitant, Yaa pa zu-koɛɛg sẽn n tõe n yigs yĩns ye. mais c'est une réalité biblique. Yaa la yaa zu-koɛɛga sẽn n yaa sɩda sẽn kẽer Parce ne Wẽnnaam que je sebrã pʋgẽ. voudrais traiter avec vous de la culture de l'excellence. M nongame tɩ d sõs ne taaba sõmblem sẽn yɩɩda minungu. La culture de l'excellence. Sõmblem sẽn yɩɩd minungu. Dans Hébreux chapitre 11, verset 4, Tõnd sã n ges Hébreu chapitre 11 versa il est 4, dit que Abel offrit à Dieu un sacrifice excellent. B yeela beene t'a Abɛl kõ Wẽnnaam moong sẽn yaa sõma n yɩɩda. Et dans le psaume 8, verset 1, La d sã n karem yɩɩl sõm yaa 9 versa il est yembre, dit que tes œuvres sont excellentes. Tu es magnifique. B yeela be Zu-soabã tõnd soaala, yãmb yʋʋra yaa ka-senga dũniyã fãa la yãmb tʋʋma yaa sõma n yɩɩda. Ton nom est magnifique sur toute la terre. La fo yaa yãmb yʋʋra yaa sõma dũniyã fãa pʋgẽ. Par définition, D sã n na n bilg gomda, l'excellence est la possession d'une bonne qualité à un degré inhabituel. Sõmblem sẽn yɩɩda yaa tɩ paam bũmb sẽn yaa sõma t'a zãndelmã yɩɩd bũmb fãa. Et excellent en hébreu se dit yatir. La b sã n na n kẽ ne hebreu goamã pʋgẽ wã, sõmblem sẽn yɩɩda a yetame tɩ yatɩ. Et en grec, ça veut dire hyperbole. La sã na n kẽng grɛk rãmbã goamã pʋgẽ, a boonda lame tɩ hyperbole. On parle d'éminence. Tɩ b tõe n wilgi wala b zu-soabendo. Et quand Luc écrit à son ami, il dit excellent. La a Luk sẽn wa n gʋlsda na n kõ a zao wã, a gomda ne n yeela tɩ sõmba sẽn Et yɩɩda. Paul dit excellent Festus. Tɩ a Pol me togse boola Fertus t'a yaa nin-sõngo. C'est-à-dire, ce sont des gens, ça ce sont des titres qu'on a donnés. Yõ soaba yaa sẽn dɩk wala zu-koees n kõ neba. Mais l'excellence, ça veut dire qui est meilleur au-dessus de la moyenne. La sõmblem sẽn yɩɩda yaa wa sã n yet tõnd n bilgda a yaa sõma n yɩɩd sẽn seg n yɩɩ sõma wã. L'église du XXIe siècle Kirist wẽnd-doogã tõnd rõnda doit zãma réaliser que le succès dans le ministère, b segd n bãngame tɩ paam tõogre Wẽnnaamã tʋʋm pʋgẽ, le succès dans les affaires tɩ paam tõogre nuso tʋʋm pʋgẽ, doit être débarrassé de toute médiocrité. D segdame n bas tʋʋm yaal yaal wã tɩ lʋɩ. À peu près là, Tʋm tɩ ta wa pa taa, qu'Ismaël vive là, wa yel tɩ a Ismaɛl yen vɩɩn wɛ. ce n'est plus pour l'église du XXIe siècle. Yõ soaba paa Kirist roogã rẽnd ye. Notre Dieu est un Dieu excellent. Tõnd n Wẽnnaamã yaa Wẽnnaam sẽn yaa sõmblem sẽn Ésaïe yɩɩda. 15, 5 le dit. Ezayi 15 versa 5 yeta Sa tõnd woto. gloire est excellente. Bãmb ziirã yaa sõma. 2 Pierre 1, 17. 17. De yiib Pɩɛɛrã yembrã tɩ ta 16. Toutes ses œuvres sont excellentes. Bãmb tʋʋmdã fãa yaa sõma n yɩɩda. Genèse 1, 31. D sã n karem sɩngre yembrẽ vers 31. Et nous, en tant qu'ambassadeurs de Dieu, La tõnd sẽn yaa a Wẽnnaam nin-tũudsa, ambassadeurs de Jésus-Christ, tõnd sẽn yaa Zeezi Kirist nin-tũudsa, nous devons le représenter efficacement devant le monde. Tõnd segdame tɩ tõnd sã n kẽnd dũniyã pʋgẽ bɩ tõnd yɩ bãmb mamsg sɩd-sɩda. À un moment donné de l'histoire, Yãmb mem tɩ kibara waka dũniyã kibara. bara wakatã Autour pʋgẽ. des années 60, 70, Sẽn zems yʋʋm 50 a woto 40, 50, pour 60. décrire un pasteur, Sã n da na n bilg ned sẽn yaa pasteur karen-saamba, yaa ned sẽn kẽnd ne kor-pɛkalga, c'est quelqu'un qui marche avec un vieux sac, ne pompe, avec une pompe, la bõnd yɩ buri ned yɩ bur beeme. Ah, en son temps, il y avait du pain. Le pain coûtait 10 francs. Et avec un morceau de pain de 10 francs. Ce n'était pas honorable. Yõ soaba ra pa waoogd karen-saam ye. C'est la façon dont on dépeignait les pasteurs. B sẽn da bilgd karen-saamdã masã yaa to-to. Parce que spiritualité rimait avec misérabilité. Bale b ra tẽedame tɩ ned sã n yaa sɩɩg pʋgẽ neda, a segdame n yɩ nong soaba. Si nous ne sommes pas excellents, Tõnd sã n pa tʋmd sõma tɩ yɩɩda, nous ne représentons pas bien notre Dieu. Tõnd pa gele, tõnd pa mamsgã pa zems ne tõnd Wẽnnaamã ye. Toute église Ad wẽnd-doog buud fãa et toute entreprise chrétienne, la tʋʋmd noe buud fãa sẽn yaa tẽed rẽnda, c'est une ambassade divine sur terre. D bãng n sa tɩ yãmb yaa Wẽnnaam mamsg dũniyã zugu. Risongo est une ambassade de Dieu sur terre. Yãmb sã n rɩk restaurant Rɩ-sõngo kẽng beene, ad yaa Wẽnnaam mamsg dũniyã zugu. La clinique Combassé est une ambassade de Dieu sur terre. A clinique Kɔmbase yaa Wẽnnaam mamsgo dũniyã zugu. Et j'en passe. N paas tʋʋm noyã taaba. Vos écoles sont des ambassades de Dieu sur terre. Yãmb sẽn tar école dãmba, a segd n yɩ Wẽnnaam mamsg dũniyã zugu. Vos cliniques sont des ambassades de Dieu sur terre. Yãmb sẽn tar tʋʋm noe tɩ yaa logto yia, a segd n yɩ Wẽnnaam mamsg dũniyã Je zugu. dirais mieux. La m na n ye yeel n paasame. Vos familles sont des ambassades de Dieu sur Yãmb terre. zagsã segd n yɩ Wẽnnaam mamsg On dũniyã ne doit zugu. pas rencontrer du désordre dans la famille. Yãmb zagsã pʋsẽ yaar pa segd n zĩnd Il beene y a des ye. familles, quand vous arrivez, Zags n bɛ tɩ yãmb sãn ne ta, demandez pas à aller aux toilettes. ra y kosi sor na n kẽng n tɩ ludi karg ye. Hein, n tɩ découvrir tik karg ye, n tɩ tik Parce karg que ye. vous allez entendre toutes les excuses possibles. Bala yãmb na yã ayo, yãmb sẽn yãa yaa ay bon aya maa ne sugr yaa. Aïe, c'est la bonne là n'a pas nettoyé ce matin. Ayo rũndã wã ayo biigã pa tol n pek bõnda kabinu ye. Parce que c'est mal entretenu. Bõe yĩnga yãmb pa zãada sõma wɛ. Excellence, excellence, c'est faire des choses comme il faut. Sõma tɩ yɩɩda yaa tɩ tʋme wa sẽn zemse. C'est le meilleur dans ce qu'on est et dans ce qu'on fait. Yaa tʋme tɩ yɩɩda tõnd sẽn yaa soaba tõnd yalẽ wã pʋgẽ la tõnd sẽn maand bũmb ninga wã me pʋgẽ. Découvrir ce qui marche D ges bũmb ning sẽn yaa sõma n et kẽnda. mettre l'accent là-dessus. Bũmb ning sẽn yaa sõma la d paas yẽ soaba pãnga. L'excellence dans l'erreur Yãmb sã n maand bũmb tɩ yõsge tɩ rat n maana t'a a yɩ sõma, conduit irrémédiablement à l'échec. yãmb na n kẽngame n tɩg n mõnge. Mais définissons d'abord certains mots. D na n dɩka gom kẽere n nang bilgri. Le mot efficience, Sõma tɩ yɩɩd, le mot efficacité maan tɩ yaa tɩrga n zemse, et le mot excellence. la sõma tɩ yɩɩda. Efficience, c'est bien faire le travail. Pipi gomda yẽ yaa tɩ maan tʋʋmda t'a yaa sõma. Efficacité, c'est faire le bon travail. La yiib soaba yaa maan tʋʋmda t'a tʋʋm ning sẽn segda. Mais l'excellence, La sõma tɩ yɩɩda, c'est bien faire le bon travail. yaa maan tʋʋm ning sẽn segda t'a yɩ sõma n yɩɩda. Une entreprise chrétienne Yãmb Wẽnnaam ned tʋʋmd zĩiga est une qui fonctionne sur la base des valeurs divines. yaa tʋʋmda no-kẽndra a segdame n tũud Wẽnnaam sẽn dat. L'excellence est une valeur divine. Sõma tɩ yɩɩda, a yaa Wẽnnaam bõn-datli. Par exemple, le directeur de General Electric disait, D sã n dɩk société bedr sẽn boond tɩ General Electric taoor soabã yeta Je veux que ma compagnie soit numéro un ou numéro deux partout dans le monde. M datame yẽ yeelame tɩ m datame tɩ m tʋʋmda yɩ pipi wala yiib soaba dũniyã fãa pʋgẽ. Et Coca-Cola fait la même chose. La y bãng tɩ Coca-Cola me tʋʋmda a woto. Et aujourd'hui, ils ont transformé, c'est devenu World Cola. La rũndã bãmb yeelame tɩ world kola sẽn dat yet tɩ yaa tɩlɛ tɩ dũniyã fãa yũ bõn-yũudl kãnga. Ça appartient au monde entier. A yaa dũniyã fãa n so bõn-yũudlã. Pour être excellent, Na n maana wãn tɩ d yɩ sõma n il faut yɩɩda? définir la tâche ou la mission selon la vision. Rẽnda yãmb yãk n togse tʋʋmda n zems ne yãaba. On ne peut réussir que ce qui est dans ce qui est spécifique. Yaa bãng-n-sa tɩ sã n na n tʋm n tõoge yaa bũmb ning yãmb sẽn yãk yãmb sẽn tike n na n tʋma pʋgẽ bala. C'est pourquoi en médecine, Yaa rẽ tɩ log-toɛɛmda tʋʋmã pʋgẽ, après 7 ans de labeur, b sã n wa tʋm yʋʋma yopoe wã n sa, vous êtes généraliste. yãmb mi tʋʋmda a woto. Mais vous ne pouvez pas vous contenter d'être généraliste. La yãmb pa tõe n pa beene n bal ye. Il vous faut vous spécialiser Yãmb segdame n dɩk tʋʋm noorã to n zãms yẽ soabã dans pʋgẽ, un domaine propre. n zãmse zĩ-kãngã wã tɩ yaa yãmb menga rẽnda. Et cela maintenant s'applique presque à toutes les disciplines. La bãng n sa tɩ yẽ soabã mosã tʋʋmã noe buud fãa wa yaa woto. En sciences politiques, Neb sẽn n get politika zãmsgã pʋgẽ, il y a des gens qui se sont spécialisés dans la manipulation. Neb n yãk yam n na n zãms d na n maana wãn n lebg ninsaala yama ne sɩlem. C'est une spécialisation. Neb n tolg n zãms yẽ soaba n bãng n tara sebr menga. Et on abonde dans ce qu'on sait faire le mieux. La bãng n sa tɩ d sã n tʋm ne yaa sẽn mi bũmb ninga wã pʋgẽ bala la d kẽngã taoore. La définition de la tâche est le point de départ de l'excellence. Mam tʋʋmda yaa mam sẽn na n sɩnga n togs mam tʋʋmda la woto wã yaa mam sẽn wa tõnd tʋʋmda sõma. Cette définition limite les domaines dans lesquels l'excellence se produira. Tɩ mam sã n wa togs yẽ n bãng mam sẽn na n sɩng m tʋʋmda to-to n kẽnge wakat kãng la mam mi tɩ mam tʋʋmda sõma. Voilà le schéma directeur de l'excellence. Tʋm tɩ yɩ sõma n yɩɩda no-kẽndrã la woto. Vision, D reng n tall yãabo, mission, d reng n kõd menga tʋʋmde, association, n lebg n naag taaba, opposition, la d miime tɩ welgr me na wa zĩndi, et on aboutit au résultat qui est l'excellence. Yaool n wa tõoge n paam tʋʋmda biisi sẽn yaa sõma n yɩɩda. L'esprit de l'excellence. Tɩ tʋme tɩ tall tʋʋm tɩ yɩ sõma wã sɩɩga. Daniel 6, versets 3 à 4 Daniel chapitre yoobe versa tãab n tɩ tã versa et naase, Job 32, verset 8. la Job 32 versa a nii. L'excellence est un état d'esprit. Tʋm tɩ sõma tɩ yɩɩda a be yãmb yalẽ wã pʋgẽ. Avant de devenir quelque chose, de produire quelque chose de tangible. Yẽ n deng tɩ yãmb tʋm tɩ nina tõe n yãnde. Si dans mon esprit, Yãmb tagsgã pʋgẽ, je pense excellence, tɩ yãmb sãn tagsd n dat yɩ sõma, je veux que ce que je réalise soit excellent. yãmb sã n tagsd n dat tɩ yãmb sẽn maand bũmb ninga wã yɩ sõma tɩ À partir de yɩɩda, là, je me donne les moyens. wakat kãngã yãmb na n modgame n paam bũmb fãa. Je ne choisis pas n'importe quoi ou n'importe et je ne travaille pas n'importe comment. Mam na n wakat kãngã yãmb na n tũusame yãmb pa na n dɩk yɛla yaar ye. Ton état et ton attitude affectent les sentiments envers les choses. Fo sẽn yaa soaba la fo no-kẽndra a kɩtdame a tikde fo tʋʋmda noe. La croissance ou la non-croissance se trouve dans l'attitude. A biime wala f na n ka bii yẽ soaba yaa fo yalẽ wã pʋgẽ la b get n bãnge. Ce qu'il faut corriger comme état d'esprit. Yaa bõe la tõnd segd n remse tõnd yalẽ wã pʋgẽ? Premièrement, Pipi, l'obligation de choisir entre qualité et quantité. Tõnd yalẽ wã pʋgẽ yaa tɩlɛ tɩ fo yãk yam n gese m datame sẽn yaa sõma wã bɩ bũmb data sẽn yaa wʋsga bala. L'une n'exclut pas l'autre. Yaa sɩd tɩ tõe n paama sẽn yaa sõma la tõe n paama wʋsg me. Même si on est bien, Bal sã n yaa sõma, il ne faut pas rester petit. Ra pa bilf ye. C'est pourquoi les banques multiplient les succursales. Yaa rẽnd tɩ yãmb yã bãnk rãmbã tʋʋm noyã b pa be zĩig ye b pagsda zĩ bõonse Et chaque wʋsgo. Maison ouvre des agences. Yaa re tɩ yãmb sã yã tʋʋm bɛd-bɛda zĩise b kẽeda sagsã pʋgẽ n pakd b sẽn tʋʋm noe n bõonse. Si on est excellent, Yãmb sã n tʋmd n tɩ yaa sõma n on se yɩɩda, répand. Yãmb yidgdame. C'est pourquoi les pays ont des ambassades dans Yaa tous les rẽ tɩ pays tẽng fãa tara b sẽn boond tɩ ambassade pour rãmba. représenter le pays, Ambassade rãmba sẽn na n wilg tɩ tẽngã be me neb beeka. Agir au nom du pays. N na n tʋm n kõ tẽngã. Les deux peuvent aller de pair. Yãmb mim tɩ bãmb b yiibã tõe n tũ taab n kẽne. Cependant, il y a un bémol. La bãnga sa tɩ wakat wat n zĩnd tɩ mim pa yãk neng ye. La poursuite de la quantité peut stopper la qualité. Yãmb sã n wa zoet n dat n paam wʋsgo yãmb wat n tʋmdame tɩ a sõmblmã pa waoog ye. Pour pouvoir être quantitatif et qualitatif, La yele tɩ yãmb tʋm n paam wʋsgo tɩ la yaa sõmame, il faut se presser lentement. Rẽnda yãmb tʋmdẽ la y ra yãgd ye. Il faut se presser lentement. Rẽnda yãmb maag y meng n tʋmdẽ la y tʋm ne yãgb ye. Deuxième esprit à corriger, Yiib n soaba no-kẽndre yalẽ wã sẽn segd n tek c'est zĩig la ninga wã. Pensée comme quoi il faut être riche pour être excellent. Yaa neb n tar tagsg n tẽeda haya rẽnda b tar ligd sõma n yaool n tõog n tʋm tɩ sõma n Non, yɩɩda. la richesse, pas le papier. Bãng y sã tɩ ad arzɛka pa võoga ye. C'est vrai que les femmes veulent le papier. Yaa sɩ tɩ ba-bi-pʋgsa bãmb nonga vãta. Pour aller au yard, il faut le papier. Haya sã n na n kẽng raaga rẽnda võog. Mais la richesse n'est pas le papier. La y bãng n sa tɩ arzɛka pa vãada ye. Tous les économistes vous diront que la richesse n'est pas le papier. Neb nins sẽn tʋmd b bãngrã tʋʋm sẽn kẽ ne laogẽ wã pʋgã na n yeela yãmb tɩ arzɛka pa ligd vãada La bal ye. Richesse, ce sont les idées. Ade b na n yeela yãmba tɩ arzɛka yaa yãmb yama. Ce sont les idées qui coûtent cher. Yam sẽn Ça coûte cher. Yam sẽn tar yõodo. Et que nous avons les idées, Tõnd sã n tar yam, on peut partir à partir de rien. Yãmb tõe n yikame n da pa tar bũmb ye. Et puis ton attitude Tɩ fo yalẽ wã, dans les idées tɩ fo yalẽ wã fo n tar yamã ne fo yalẽ wã sẽn wat n naag va taaba te donner de l'argent. Na n kɩtame tɩ fo paam ligdi. Nous parlions des gens qui ont démarré avec 5000 francs dans les affaires. Tõnd gomda ne neb nins sẽn sɩng loeebgã ne wa kɩ tusr bal Ce wa. n'est pas les 5000 francs qui ont produit des millions. Pa tuuro sẽn yaa võoga n kɩt tɩ d paam million Mais rãmb c'est wa. Les idées pour utiliser les 5000 La yaa yam ning sẽn yi zugẽ wã n na n tõoge n tall tusr qui a n fait tʋma. Que l'argent papier s'est multiplié parce qu'il y avait l'attitude de richesse dans la personne. Yaa yẽ soaba n kɩt tɩ ligd võoga tõog n yɩlme n lebg arzɛka. Il y a aussi l'idée que, il y a une fausse idée que les gens se font. Tagsga ye n be sẽn yaa ziri tagsg tɩ nebã mi. Il faut être petit pour être excellent. Tẽedame tɩ yãmb sãn pa waoogẽ wala sã yaa bilf bala ayo yẽ tʋmdame tɩ yaa Il faut neer n être yɩɩda. Petit pour être excellent. Yaa yaa bilfu tõe n tʋmame tɩ yaa sõma n yɩɩda. C'est faux. Ayo yẽ pa sɩd ye. Parce que Bõe yĩnga? Coca-Cola est grand, Coca-Cola bedmame yaa tʋʋm. McDonald's est grand, McDonald yaa société kẽenga. Mais ils sont efficaces et excellents dans leur domaine. La b sã n kẽ b tʋʋmdã noyã pʋgẽ b yaa sõma n yɩɩd. Il y a une peur qui souvent frappe certaines personnes, Neb n mi n be tɩ rabeem buud tarba. La peur de réussir. Kẽer mengã mi n zoeta rabeem n na n tõog n tʋm n paam Il y a des yõodo. Gens qui ont peur de réussir. Neb n be n zoet rabeem n paat n yidg Ils ont n paam. Peur d'être grands Neb n be n paat n yidg n lebg bedr ye. Parce qu'ils ne peuvent pas gérer la grandeur. Bõe yĩnga b sã n wa lebg bedr n sa pa na n tõog n tik wa Donc sẽn ils zems ye. Disent il faut demeurer petit. Tɩ b yetẽ haya wa tɩ d pa y lab-labe. Non, l'excellence peut être grand. Yã bãng y sa tɩ tʋm tɩ yɩɩda a segdame a tõeme n yɩ On bedrme. Peut être grand et excellent. Y tõe n yaa bedre la d yaa tʋmd n tɩ Tout yɩɩda. Dépend de ce que nous avons dans la tête. Yẽ soaba fãa yaa bũmb ning sẽn be tõnd zugã Tout pʋgẽ. Dépend de notre capacité à nous organiser. Yẽ soaba yaa tõnd sẽn na n welg la d n yõgem tʋʋmda to-to. Notre capacité à nous reproduire. Pãng ning sẽn na n be tõnd pʋgẽ tɩ tõnd tõog n yɩlemd d mense. Quelles sont les exigences fondamentales pour cultiver l'esprit d'excellence? La yɩl n tɩ tʋm tɩ yɩ sõma n yɩɩda yaa bõe n yaa tɩlɛ. La première des choses, Pipi bũmbu. C'est l'insatisfaction avec le statu quo. Rẽnda yãmb menga kẽnd tɩ yãmb sũurã pa noom ne yãmb sẽn be zĩig ninga wã nande. L'insatisfaction avec le statu quo. Rẽnd tɩ yãmb kẽnda tɩ yãmb sũyẽ pa noom ne yãmb sẽn yaa soaba wala y be zĩig ninga wã Si ye. tu es toujours content de ce qui est, de ce que tes parents ont laissé, Fo sũurã zã n yaa noog ne fo sẽn yaa soaba beoog fãa wala fo ba rãmbã sẽn bas ne fo bũmb ninga tu wã, ne deviendras jamais excellent. fo na pa na n tõog n tʋm tɩ yɩ sõma ye. Il faut voir Gese. qu'est-ce que je peux faire pour améliorer ça. Mam sẽn be zĩig ninga wã yaa mam tõe n tʋma n wãn n maneg tɩ yɩ sõma n yɩɩda. Je ne suis pas content du statu quo. Mam sũurã pa noom ne mam sẽn be zĩig ninga wã ye. J'ai une affaire. Ad mam tara tʋʋm noore. J'ai hérité d'une affaire. Aya mam deega tʋʋmde. Et voilà, ça, c'est que ça marche quand il quand. La tʋʋmda kẽnda wa pa kẽnda. Eh bien, on se dit, Tɩ d yet d mense, tant que ça peut nourrir la femme et les enfants, bõ haya mam tõe n paam bilf tɩ tõe n ges n paga ne m koamba yelle. Bon, pourquoi Ay, vouloir faire autre chose? Bõe yĩng tɩ m na yɛra tɩ maan bũmb Tu ne woto? seras jamais excellent. Yẽ soaba fo pa tõe n tʋʋm tɩ Il yɩ faut sõma n que tu yɩɩde. sois mécontent du statu quo. Rẽnda fo sũurã sãam ne fo sẽn be zĩig ninga wã. Quand tu regardes là où tu es, Fo sãn ges fo sẽn yãs zĩig ninga wã, et par rapport à là où tu peux être, la fo ges fo sẽn tõe n da ta zĩig ninga wã, surtout quand tu as des concurrents qui t'ont dépassé, fo sã n mi yã neb sẽn tʋnd fo tʋʋmda noor buud sẽn deng fo, c'est pas de la jalousie, c'est de l'émulation. Ad pa sũ-kiir yella tõnd sẽn gomda ye, yaa kõom meng raood n kẽng Quand tu taoore. vois quelqu'un qui fait bien, Fo sã n yã ned sẽn maan tɩ yaa sõma, comment est-ce qu'il arrive à bien faire? Yẽ sokda d mens yaa nin-kãngã soab maanda wãna tõe n tʋm tɩ yaa sõma a woto. Et nous imitons la personne Tɩ tõnd gese n maan wa a soaba sans envier la personne. La d pa kĩide soaba sũ-kiir ye. Ne soyons pas, comment dire, satisfaits du statu quo. D ra kẽnd bala n yet tɩ d seka d mens On ye. petit pas, on grandit pas, on mange à quelqu'un seulement. Aya, tɩ yaa tõnd d pa boogde, d pa paasde, yaa kɛk wãbr bala. Nous, on attendait que vous se montez. Ay, tõnd wʋmame tɩ yãmb yẽ tɩ kẽnga taoore. Nous, on attendait que vous se descendiez. Bõ le yey wʋm tɩ yãmb ye sigame. Nous, on est là. Ay, tõnd yẽ bee ka On wa. petit pas, on grandit pas. Tõnd yẽ pa kẽng taoore, d pa lebd poorẽ. Manger sagbo seulement. Yaa sagb rɩɩb bala. Tu vas terminer dans le Fo sagbo. na n baasa sagba rɩɩb Tu pʋgẽ. vas rester dans le Fo sagbo. na n paas sagba rɩɩb pʋgẽ. Deuxièmement, Yiib n soaba, le pouvoir de l'observation. Modg n tall yam n gete. Le pouvoir de l'observation. Yamã gesgo tara pãnga. C'est le pouvoir de l'observation. Yaa tall yam tɩ gese. Quand on voyage, Yãmb sã n tog sore, regardez, geti. qu'est-ce que je peux faire chez moi? Bõe la mam tõe n maane mam nengẽ? Quelle valeur je peux apporter à mon église, à ma maison, Bõe la mam à tõe mon n gese travail? n tõe n paase mam wẽnd-doogã pʋgẽ wala mam zakã pʋgẽ wala mam tʋʋmdã pʋgẽ? C'est le péché des, comment dire, des chefs d'État africains. Yõ soaba yaa tõnd Afrik tẽmsã taoor rãmbã yel-wẽnde. Ils vont voyager. B sɩd na n kẽnga Ils vont voir de nasa tẽngã. belles choses. B na n tɩ yã bõn-neeba. Ils vont jouir de ces belles choses. Aya tɩ zĩnd mengã n dɩ bõn-neeba Mais bãmb. personne ne pense à revenir reproduire la même chose chez lui. La ned baa ye pa tagsda tɩ m sã n lebg n waam tẽngã pʋgẽ rẽnd na n modg tɩ mam me tẽngã yɩ woto ye. Donc tout ce qu'on peut faire, Aya sẽn tõe n yeel bala, c'est encore renouveler les voyages aya yaa lebg wa taa ye sĩid sɛba n na n paam sor n ye pour paam pouvoir yik n loge jouir des mêmes choses. n na n yel leb n paam n kẽng beene n tɩ gõe n dɩt n bala. Pourquoi ne pas reproduire la même chose chez Bõe toi? yĩng yãmb pa tõe n modg tɩ yãmb tẽngã pʋgẽ bɩ yãmb maan yẽ Si soaba? vous voyagez, Yãmb sã n tog sore, usez de votre pouvoir d'observation. Bɩ yãmb tall yam nine gesgã pʋgẽ. Et quand vous allez revenir, Tɩ yãmb sã n wa, vous allez dire, yãmb tõe n yeelame, je peux changer ça dans ma maison. Ad mam roogã pʋgẽ m tõe n teka yõ Je soaba. peux changer ça dans mon bureau. Mam tʋʋmdã pʋgẽ, mam bureau mam tõe n Et teka ça yõ soaba. sera un élément qualitatif. La yẽ soaba na n yɩ bũmb sẽn na n paas sõmblem. Je peux changer beaucoup de choses. Ad m tõe n teka bɩ yet wʋsgo. Troisièmement, Tãab n soaba, ce sont les éléments soumis à l'esprit. Ad yaa tõnd sẽn get bũmb ninsẽ wã d rɩka a ningd yamã tagsgã Les pʋgẽ. éléments soumis à l'esprit. D rɩka t'a be tɩ tagsgã Qu'est-ce pʋgẽ. qui est dans ta tête? Bõe n be fo zugã pʋgẽ? Il y a sagb ne ma zẽed bɩ? Est-ce que c'est uniquement le tô et puis sauce gombo seulement qui est dans ta tête? Bõe n be fo zugẽ wã? Qu'est-ce qu'il y a dans ta tête? Généralement, on produit, on reproduit ce qui est dans la tête. D miime tɩ wakat wʋsgo yaa bũmb ning sẽn be tõnd zugẽ wã la tõnd yɩlemda. Si ta pensée ne va pas au-delà, Fo tagsgã sã n pa yõsgd bũmb ning tu sẽn ne be fo zugẽ wã, réaliseras pas quelque chose au-delà. fo pa na n tõog n yelem n tʋm tɩ yõsg Il yẽ faut soaba que tu ye. rêves grand. Rẽnda fo paam yam Comme tɩ disent maan bũmb sẽn yaa bedre. les anglophones. N yeel wa anglophone rãmbã yaa Dream great, zãms tɩ bɛda start small, n sɩng tʋʋmda bil-bilfu but go deep. la fo sã na n tʋme bũmb modg n tɩ a yɩ zulungo. Il faut rêver grand. D tags d yãk yam tɩ maan tɩ bedre. Je connais un pasteur, le pasteur Sam Ademi. N mi pasteur boonda la Sam Ademi. Si vous rentrez dans son bureau, Yãmb sã n kẽ bureau wã, tout ce qu'il imagine, a sẽn tar bũmb ninga zugẽ wã n il a tagsdẽ, comment dire, des photos. a tara yẽ soaba maasem wala foto rãmba. Parce que ce qu'il veut que son quartier soit, A sẽn data a saka yɩ bũmb ninga wã, il a des photos. A maanda foto rãmba. Ça peut être des photos d'une partie de New York, A tõe n dɩka wa New York quartier wã foto n tablge, une partie de Tokyo. Aya wala Tokyo tẽng bedra partie n tabl foto n tagle. Mais il dit, La a yetẽ yaa c'est ce que je vais réaliser. M datame mam dat n maana C'est yõ ce que soaba. je vais réaliser. Mam datame n maan yõ soaba. Ce que tu veux, Fo sẽn dat bũmb ce que ninga, tu recherches, fo sẽn gẽesd bũmb finit ninga, par être une réalité. a ta wat n yɩɩ n bala. Mais si tu n'as rien à soumettre à ton esprit, La fo sãn pa tar baa fɩ fo yamã pʋgẽ, tu vas naviguer à vue. fo na n kẽnda yaara woto Tu bala. navigues à vue. N kẽnd yaara woto. Puisque tu n'as rien Bõe dans yĩnga la bũmb tête. ka be zugẽ wã wɛ. Si tu n'as rien dans la tête, tu ne peux rien faire. Fo sãn pa tar Avec bũmb tes zugẽ wã, fo nuso pa tõe n tʋm ye. Les éléments soumis à l'esprit sont très importants D modg tɩ bũmb nins sẽn be zugẽ wã tõnd tõog n talla n pour la tʋm culture de l'excellence. n yɩl n tõog n paam n tʋm tɩ yɩ sõma n yɩɩda. Quatrièmement, la pratique de l'exercice, ou la pratique ou l'exercice de l'excellence. Naas n soaba yaa tɩ d maan tʋʋmda menga t'a yɩ sõma n yɩɩd. On s'évertue chaque jour Raar fãa rẽnda fo modg n tʋmdẽ à être excellent. tʋmdẽ n na n yɩ sõma n yɩɩda. Par exemple, l'habillement. Dɩk wala futo yelgra. Il y a des gens qui viennent, c'est simplement pour ne pas marcher nu. Ay neb kẽer yẽ ãn kẽnda sãn yelg futo yaa pa yaa ya yelg bala n da kẽn n zaal ye. Et madame, vous voulez qu'on vous apprécie, que votre mari vous apprécie. Fo sẽn yaa paga yaa n pa mi maneg f meng n yelg f menga yaa yaool n dat tɩ sɩda yetɩ ad yaa sõma. Il ne dirait jamais, A pa na n tol n yeel wɛ. Puisque ce n'est pas ça. Bõe yĩnga pa woto wɛ. Il faut l'exercice ou la pratique de l'excellence. Rẽnda yaa modg y mengã n tõog n sɩng n maane. Et ça commence dans les petits détails. La yãmb yẽ soaba sɩngda ne bõn-bõoneg nins pʋsẽ wã. Tout ce qu'on peut faire Tõnd mam sẽn tõe n maan bũmb qui ninga wã dépasse mon hier. Tɩ yaa sõma n yɩɩd zaamẽ. Ce que j'ai fait hier, c'était bien. Mam sẽn maan zaam wã ra yaa sõma Mais sɩda. aujourd'hui, si je peux faire mieux, La rũndã m sã n tõe n maan tɩ yaa sõma n je yɩɩda, suis en route pour l'excellence. mam tara mam bee kẽ maan Mais tɩ si sõma n je yɩɩd fais sor moins zugu, que hier, la mam sã n maan tɩ pa ta zaamẽ wã, je suis en route pour la médiocrité. ad yaa yaal yaal wã pʋgẽ la mam dabda. Par exemple, le temps. Bɩ d ges wakata. Le temps. Wakata. On dit que celui qui tue le temps blesse l'éternité. A beelame ned yãmb mi ned sã n kʋʋd wakata a pʋgenda wakat sẽn ka Il sɛɛbo. blesse son éternité. A pʋgenda a meng wakat sẽn ka C'est-à-dire son sɛɛba. rendement. Yẽ sẽn segd n tʋm tɩ bũmb ning wa Son wã, rendement ne sera plus le même. yẽ sẽn na segd n tʋm tɩ yɩ wã pa na n yɩ woto C'est ye. pourquoi Yaa rẽ l'utilisation du temps tɩ d ges wakata tõnd sẽn tara n est tʋm très, to-to. très, très important. Wakata l wakata n tʋma a yaa sõma wʋsgo. Nous sommes en Afrique, c'est vrai, Yaa tõnd bɛ Afrik tẽnga où souvent pour pouvoir travailler, tɩ wakat kẽere yɩl n tɩ tʋma, il faut attendre peut-être la descente. Yaa rẽnda nebã wa tɩ sigd wakate. Parce qu'il y a des gens qui ne savent pas Neb n pa mi qu'il y a un temps, que les gens travaillent. Neb n pa mi tɩ neb n tʋʋm ye. Ils vont venir s'asseoir. B na n waame wa taa n zĩ. Des parents, des amis. A yaa tẽ tɩ yaa buudu tẽ tɩ yaa zo-rãmba. Est-ce que tu as vu le football d'hier là? Aya o bazaam bal la yãmb fo Est-ce gesa que la tu vois bɩ comment il a raté le but? Fo yãa sẽn pa tõog n sui bi wã bɩ. Et puis il est là. La a zĩ. Il ne sait pas que toi, tu as un dossier urgent. A pa mi tɩ fo sẽn zĩ fo tara tʋʋmde sɛb n doa maneg ye. Ce sont les ennemis de l'excellence. Bãmba nin-bãmba rãmba yaa tʋm tɩ yɩ sõma n yɩɩda bɛɛba. Quand nous étions aux États-Unis, Mam sẽn wa n bɛ Amɛrɩk tẽngã, nous étions un groupe d'Africains. Aya tõnd me Afrik tẽngã koam n tɩg n paam taa beene. Il y a une noire américaine La Amɛrɩk pagã yembe la yaa ninsablga qui nous a vus n yã tõndo et qui a sympathisé avec le groupe. A tɩ yẽ me yã tõnd sulla tɩ zood kẽ tõnd sul tõnd ne Donc, bãmb nous sʋka avons pensé que ce serait bien tɩ tõnd me tagse ad yaa sõma d'aller lui rendre visite au lieu de travail. Tɩ tõnd me yik n kẽnga a tʋʋmã zĩigẽ n tɩ pʋʋsa. Nous avons été une fois, Tɩ tõnd kẽng pipi a tʋʋmã zĩigẽ n tɩ deux pʋʋsa. fois. Yiib n soaba a tʋʋmã zĩigẽ La n tɩ pʋʋsa. deuxième fois, elle nous a dit, Yiib n soaba a yeela tõnd yaa ne venez plus jamais ici. Ra ye wa ye ka ye. Elle a dit, c'est un lieu de travail. A yeela tõnd yaa ad ka yaa tʋʋm Ce zĩiga. n'est pas un lieu de causerie. Ad ka no pa sõsg zĩig ye. Si vous voulez, Yãmb sã n data à la descente, je passerai chez vous. Mam sã n tʋm n sigi m na n waa yãmb Mais ne nengẽ. Venez plus à mon bureau. Ra ye n wa yem tʋʋmã zĩig. Moi, ça m'a marqué en tant qu'Africain. Mam yẽ yõ soaba sɩɩsa maam mam sẽn yaa Afrik neda. Ça fait que je ne veux pas aller dans le bureau de quelqu'un. Mam kɩta mam paad n kẽng ned bureau ye. Et quand j'y vais accidentellement, La mam mi tɩ m wa lakame n kẽng beene je fais peut-être 10 minutes ou plus. Mam pa maan tɩ yõsg minute pii ye. Parce que c'est un lieu de travail. Bõe yĩnga yaa tʋʋmd zĩiga. On tue votre temps Kʋʋda yãmb wakata wɛ et on vous réduit dans votre rendement. La kɩtdame tɩ yãmb sẽn tẽgd n paam bũmb ninga yãmb pa tat yẽ Il faut soaba. Faire la chasse aux ennemis de votre temps. Rigi yãmb wakata bɛɛba tɩ b looge. Pourquoi l'excellence est une obligation? Yaa bõe tɩ tʋm tɩ sõma n yɩɩda yaa bũmb sẽn yaa Dieu tɩlɛ. Mérite le meilleur parce qu'il nous a donné le meilleur, Ad c'est-à-dire son Fils. Wẽnnaam yaa sõma tɩ d maan tɩ yaa sõma n yɩɩd n kõ Wẽnnaam bala Wẽnnaam kõ tõnd bũmb sẽn yaa sõma n yɩɩd sẽn yaa bãmb biiga. Jean 3, 16. Zã taab n piila a yoobe. Dès lors, l'excellence n'est plus optionnelle, mais une nécessité pour le chrétien. Yẽ soaba wakat kãng mosã a yaa tɩlɛ ne tẽed buud fãa t'a a tʋm tɩ yaa sõma n Nous yɩɩda. Voulons réaliser quelque chose qui va rester dans les annales de Dieu. Tõnd datame n maan tʋʋmde sẽn na n pa Wẽnnaam sebra Wẽnnaam sebr ninga sẽn gʋlsdã pʋgẽ. C'est ce qu'Abraham a fait. Yaa woto la Abraham maana. Abraham était excellent. A Abraham ra yaa ned sẽn tʋmd sõma tɩ yɩɩda. Un excellent éleveur, Yaa a ra gʋʋnda rũmsi. Un excellent guerrier. A ra yaa gãnda wame. C'est ce que David a fait. A David me maana a woto. Il était excellent. A David me ra yaa ned sẽn tʋmd sõma tɩ yɩɩda. Et il a passé l'excellence à son fils. La a dɩk yẽ soabã menga n kõ Il a biiga construit une maison excellente à l'Éternel. T'a biiga zalmã me roog sẽn yaa sõma n yɩɩd n kõ sẽn ka sɛɛbo. Le Saint-Esprit est un esprit d'excellence. Tõnd Sɩɩg-sõnga yaa sɩɩg sẽn yaa sõma sẽn yɩɩd sɩɩga. Et l'Esprit de Dieu nous aide à interpréter les choses selon la perspective divine. Tɩ Wẽnnaam sɩɩga sõng tõnd tɩ tõnd tõe n paam Wẽnnaam yãaba n wʋma võore. Donc, une fois encore, débarrassons-nous de l'esprit de médiocrité. D yãkd yamã tʋm yaal yaala sɩɩga t'a loog. Parce que tout est une question d'attitude. Bõe yĩnga yẽ fãa yaa yalẽ wã n gomde. En tout cas, les réformateurs comme Calvin, E bãn réformateur rãmba wa Calvin, et il a dit a Calvin yeelame que le chrétien a tẽeda doit être le meilleur a segdame n yɩ sõma zãnga dans ce qu'il fait a sẽn maand bũmb et ninga dans ce pʋgẽ qu'il est. la a sẽn yaa soaba pʋgẽ. Parce qu'il représente Dieu. Bõe yĩnga tẽeda yaa Wẽnnaam mamsgo. Et il a une valeur, La tẽed tara une yõodo. Valeur ajoutée A tara yõod sẽn yɩɩda. Par rapport au monde. A tara yõod sẽn yɩɩda dũniyã. Nous sommes des princes. A tõnd yaa nabiisi. Est-ce que le prince s'habille comme il veut? Nabi yelgda tɩ yel n waa sẽn dat bɩ? Quand on voit le prince, D sã n yã nabiiga, on sait que c'est un prince. D miime tɩ yaa nabiiga. Généralement, on sait de quelle principauté il relève. La d sã n yã nabiiga menga miim sẽn be yaa tẽng bʋg nabiiga. Nous sommes des princes. Tõnd yaa Ne nabiisi. Nous négligeons pas. D ra bas d menga yaal Ne yaal nous ye. Méprisons pas. D ra kisg d mensã C'est ye. Pourquoi nous devons être excellents. Yaa rẽ tɩ tõnd tegd n yɩ neb sẽn tʋmd sõma tɩ Les yɩɩd. Caractéristiques d'une organisation tournée vers l'excellence. D sã n tɩ yã tʋʋmd noor b sẽn tʋmd sõma tɩ yɩɩda yaa bõe n wilgde? Premièrement, il y a la communication. D sã n kẽ beene d miamdame. Pʋgame tɩ sõsgã kẽnda sõma ne La taaba. Communication. Nebã sõsgã kẽnda sõma Nous wʋmda taaba. Reviendrons là-dessus plus tard. D na n wa yãka wakat n gom yẽ soabã yelle. Puis l'encadrement des personnes. D yãtame tɩ b kog n da nebã. Par exemple, le service clientèle, Neb nins sẽn get tɩ b raadbã yelle. La formation du personnel, B zãmsda b tẽn-tʋmdba n paasdẽ. La reconnaissance des bonnes performances, La ned sã n tʋm tɩ yaa sõma, b keooda lame. Les symboles, Sã n gese yãmb sã n kẽ tʋʋmda noore, a tara bõn-yãtde yagẽ. L'identité visuelle. B sã n tɩg n gese mim tɩ yõ wã yaa tʋʋm noor kãnga rẽnda. Par exemple, le logos, les plaques, etc. Yãmb sã n yaa yãmb sã n tɩgd yaam tɩ b maana plaque tɩ yaa sõma tɩ be beene. Les domaines d'amélioration. La yaa zɩ-bʋg la d segd n maneg tɩ yɩ sõma. Il faut chercher l'excellence dans les domaines suivants. D segdame n tʋm tɩ yɩ sõma n yɩɩda tʋʋm noe bãmba pʋsɛ. Je reviens à la communication. Tɩ m ye lebg n wa d sõsg ne taabã zĩigẽ. La publicité, La d maane bʋrg tɩ nebã wʋme la b yãnde. Les réalisations, La bõe tõnd sẽn maand bũmb ninsẽ wã. L'intervention, La d na n kẽngame n tɩ tʋma pʋgẽ a wãn to-to. Le rôle des médias. La d ra yĩme neb nins sẽn n kɩt kɩba kɩtbã yell Il y a ye. Des gens qui font moins que nous, mais comme ils sont médiatisés, on pense qu'ils sont mieux que nous. Neb n pa tʋmd tɩ tat tõnd sẽn tʋmda ye, la b sẽn dɩkd b tʋʋmda n kɩt kɩba kɩta tɩ kɩba kɩta gomda yel-beoog fãa wã yaa wa bãmb tʋmd n yɩɩda tõnd. Plus les gens reçoivent l'information, Nebã sã n wʋmdẽ, mieux ils abonnent, nebã watame n get. Mieux ils vous visitent. Nebã wata yãmb nengẽ na n gese. À l'heure actuelle, Mom sã wakata c'est ce qui marche. Ad yaa yẽ soaba n On kẽnd taoore. Travaille sur votre subliminal. B tʋmda ne yãmb yalẽ wã yãmb zuta. La publicité qui passe B sã n maan wa publicité fait que kɩtdame quand vous devez acheter, yãmb sã n na n tɩ ra vous vous souvenez de ce qu'on a dit yãmb tẽegda b sẽn yeela à la télé a télé wã ou pʋgẽ bien sur les radios. Wala radio rãmbã Et vous zutu vous dirigez là-bas. La yãmb yãk yama n Mais celui qui kẽngbe. n'a pas fait de publicité, La ned ning n pa maana publicité même wã s'il est bien, baa sã n yaa sõma les gens ne vont pas vers lui. Nebã pa n kẽng beene ye. Les gens veulent voir. Nebã datame n yãnde. Et plus vous communiquez, La yãmb sã n kɩt kɩba yaa wʋsgo plus les gens viennent. Nebã na n waame. L'excellence dans l'adoration, qu'elle soit publique ou privée, pour ce qui est de l'Église. Sã n kẽ wẽn-doogã pʋgẽ waoogra pʋgẽ a segdame d segdame n maan tɩ yaa sõma n yɩɩde. Et nous disons merci. Tɩ d pʋʋsd bõndo zamaare. Merci encore au groupe Zamar Pʋʋsd groupe zamar barka. Pour le travail accompli. Yãmb tʋʋmda yãmb sẽn maanda. C'est une adoration d'excellence. Yaa waoogre sẽn yaa sõma n yɩɩda. Et vous mettez le prix. La yãmb kɩta y mense. Parce que vous venez ici avec votre carburant. Yãmb wata y kaane ne yãmb menga essence. Au début, nous avons soutenu le groupe Sɩngra yaa sɩda wẽn-doogã ra sõngdbame financièrement. N sõngdba ne bũmb-bilfu Et puis, à un moment ligdi donné, la wakate ils ont dit, b yeelame c'est notre contribution. Tõnd me na n wa ned mensa essence. Nous allons faire l'effort de venir avec nos propres moyens. Tõnd me na n modgame n wa ned menga essence. En retour, le Seigneur les a bénis. Tɩ Wẽnnaam menga ning barka. Et le Seigneur fait qu'ils sont excellents. Tɩ Wẽnnaam menga kɩt tɩ b tʋm tɩ yaa sõma n Et ils yɩɩda. Vont toujours abonder dans La b l'excellence. Na n kell kẽnga taoore sõma tʋm tɩ sõma À la wã gloire de notre Dieu. Wẽnnaam pɛgrã yĩnga. Il y a les événements. Yaa yɛla sẽn wata. Il faut innover. Rẽnda yãmb lebg n wat ne yɛl Il faut paala. Être créatif. Rẽnda yãmb tall tagsgo tɩ wa ne yɛl paala. La tradition ou la routine, tout tue l'entreprise. Yãmb tʋʋmda noya sã n yaa kʋʋdemda tʋʋmde wala yãmb sẽn sɩng n maane wã yaa beoog fãa beoog fãa a kʋʋda tʋʋmda. Et ruine l'excellence. A kɩtdame tɩ maan tɩ yaa sõma wã sãame. Il faut innover. Rẽnda yãmb tall tagsgo tɩ maan wa ne Il faut bõn-paala. Créer. Tags wa ne Dans bõn-paala. La plupart des sociétés, Yãmb tɩ tʋʋm noya bɛda pʋgẽ. Et il y a, comment dire, une équipe B yãkda sulli pour pouvoir créer, tɩ sul kãng zĩ n tagsd n na n wat ne réfléchir. N tags n wat ne bõn-paala. Qu'est-ce qu'on peut faire? Bõe la tõe n maane. Il ne faut pas tomber dans la routine. D ra pa beoog fãa maanegã pʋgẽ ye. Il faut garder les principaux services, programmes, départements et ministères qui sont nécessaires. Mais il faut retrancher ce qui ne marche pas pour que ce qui marche aille mieux. Yaa programme yaa tʋʋmde. Yaa la d yãk bũmb ning sẽn pa kẽng taoora la d tʋm ne bũmb ning sẽn kẽng Et taoora. puis, la gestion du temps. Comme nous La tɩ l'avons dit. tẽege la d lebg n waa zugu wakata tall wakata n tʋma. Mettons l'accent sur l'important et non pas l'urgent. D rɩkd yamã fãa n ning bũmb ning sẽn n yaa sõma wã la ra kell gee bõn-yãgdmã ye. Il y a la tyrannie de l'urgent. Neb n be bõn-yãgdmã pʋgẽ. Et la tyrannie de l'urgent va avaler l'important. La bõn-yãgdmã yãmb sã n zoet n get bõn-yãgdmã yelle, bõn-yãgdmã na n vela bũmb ning sẽn yaa tɩlɛ La wã. méthode sapeur-pompier n'est pas bon pour les entreprises. Yãmb menga min tɩ yãmb sã n tar y tʋʋm noore haya tɩ yaa bõn-yãgdmã yell bal la yãmb geta wa sapeur pompier rãmbã zoet n wa Laissez les tẽ sapeurs-pompiers pa sõma ye. faire leur travail. Baasi sapeur pompier rãmbã tɩ bãmb maana b tʋʋmde. Pour ceux qui ont ce ministère-là, laissez-les faire leur travail. Wala tẽ tɩ yẽ soabã me yaa kũun n kõ neb kẽere basi ba tɩ b Mais maane. vous réfléchissez à l'important. La yãmb zĩnd n tags bũmb ning sẽn yaa sõma la tɩlɛ wã. Je suis ici, Mam sẽn be kaasẽ wã yaa au point A. mam bee point A zugu. Comment arriver au point B? M na n maana wãna n tõog n ta point B? Quel est le temps que je me donne et les moyens que je me donne pour arriver au point B? Mam na n kõ m menga wakat bugo la m na n kõ m menga tõog bugo n tõog n ta point B wã. Excellent service de clientèle. N gese mam client ba yaa na n yɩ sõma wã m na n maana Et la wãna. question qu'on se pose, Tɩ sokr ning mam sẽn sokd m c'est mengã. combien de temps les gens attendent-ils devant votre bureau? La nebã sã n wa yaa mam bureau wã pʋgẽ yaa b yãasdame n noorã wãna wakata wãna. Surtout dans un pays où on a peur de l'administration. Yaa tɩ la tɩ tõnd tẽngã pʋgẽ nebã zoeta kãdengã rãmba. Si les gens arrivent Nebã sã n wata et ne sont pas pris en charge à tɩ temps, pa get tɩ b yell sõma sõma et wa on sẽn ne zemse respecte pas les horaires, la tõnd pa gelgd wakata ils vont partir, ils ne reviendront plus. B na n kẽngame la pa na n lebg n wa Il ye. y a les locaux. D get rota yelle. Un ministère orienté vers le succès Sã n dat n tɩ tʋʋmdã paam biisi investit dans ce que les gens voient. Ad yaa nebã nina sẽn tõe n yã bũmb ninga Il wã. faut investir dans ce que les gens peuvent voir. Rẽnda yãmb mõneg tɩ nebã sẽn tõe n yã bũmb ninga wã yãmb ning Que liidẽ la pʋgẽ. façade de votre bureau soit agréable. Voilà. Yãmb bureau wã yãmb tʋʋmdã sẽn be yãmb tʋʋm zĩig ninga wã sãn ta be tar yam leoogo. Même si quelqu'un ne voulait pas venir, Baa ned sã n ra paat n wa il beene va voir le bureau, a na n yã il va bureau voir wã la façade, a na n yã yãmb sẽn maana il va a nenga s'approcher pour voir. A na n kolgame n gese ka yaa wãna. Et il sera attiré. A na n tara yamda yam tɩ waabo. Mais si c'est vraiment laissé en désordre, La yãmb sã n basa t'a yaa yaal yaale tɩ bãnka lɛgsã wã même be be si ce que vous faites à l'intérieur est bien, baa yãmb sẽn tʋnd bũmb ninga yaa pʋgẽ wã sã yaa vous ne sõma pouvez attirer personne. Yãmb pa na n modg tɩ ned fãa yãnd n Par exemple, wa. la peinture des locaux, Sã n gome wala peinture yelle l'aspect de la devanture des bureaux, comme je le disais, wala sẽn da goma yãmb rig noyã bureau rãmbã rig noyã les toilettes, nebã sẽn kẽnd zĩig ning n yolsd b mensa elles doivent être tenues propres. Yãmb zĩ-kãng segdame n yaa yɩlma. À temps. Yɩlem wakat fãa. N'attendez pas que quelqu'un vienne pour aller nettoyer. Ra yã n gũi tɩ ned sã n wa tɩ yãmb yaool n kẽng na n tɩ Parce que maneg beene si wã ye. quelqu'un a la diarrhée, vous allez le pénaliser. Bale yãmb sã n mi ned sã n poog sãag n rat wa kẽbe ayo yãmb sãama lame bala. Quand les gens viennent à cette église, Yãmb menga mim tɩ nebã sã n wa tõnd la wẽnd-dokãngã première des choses qu'ils apprécient, b sẽn yãk b sẽn n pẽgd tõnd bũmbu c'est les toilettes. Yaa tõnd kabinu rãmba. C'est les toilettes. Yaa beene tõnd kabinu rãmba. C'est le débat qui s'est posé à un moment donné entre l'utile et le beau. Wakat n wa zĩndi aya tɩ kiis taab ra be sãn bũmb ning sẽn yaa neera ne bũmb ning sẽn yaa tɩlɛ wã. Personne ne doit aux toilettes, Yãmb ming tɩ beene wã ned pa gõe be la. Mais les toilettes sont utiles. La a yaa bũmb sẽn yaa C'est vrai tɩlɛ. que nos toilettes sont belles Ya sɩ tɩ b yaa neeba et utiles. La b yaa neeba la b yaa sõma. Il y a un qui m'a raconté son histoire. Ned n togs maama a kibare. Il est à la tête quoi, d'une entreprise. Ba yẽ soaba yaa tʋʋm noor kãsema. Et puis, il y a son patron qui est venu du Ghana, Tɩ yẽ tara a patron sẽn yi Gãna tẽngã n une wa dame. Yaa patron yaa paga. Pour faire l'évaluation. N wa t'a na n gese tʋʋmda yaa wãna. Et entre-temps, elle avait besoin d'aller aux toilettes. La aya n wakat wa zĩndi t'a a rat n wa kẽng n tɩ yolsa menga. Malheureusement, son bureau à lui, il n'avait plus les clés. La yẽ sẽn be bureau wã yẽ bureau wã yẽ tara pa tara a kuilim-biisã yamba ye. Elle a été dans les toilettes de tout le monde là. La pag pʋkãngã kẽnga neb nins nebã n kẽnd n yolsd b menga nebã fãa n Elle n'a kẽnd pas yolsd. fait 5 minutes. A pa maan minit nu ye. Mais quand elle est revenue, A sẽn lebg n wa, elle a dit, c'est fini. a yeel tɩ ayo saam. J'ai clos mon évaluation. Ayo mam sẽn ra wa n na n ges tʋʋmda noorã saam. J'ai vu ce que je devais voir. Mam yãa mam sẽn da segd. Et j'ai Yãnd subi ce que je devais subir. la yẽ soaba me taa maam wa sẽn Il segd. a fallu négocier dur. Yaa tɩ la tɩ bãmb zĩnige na n bõose. Sinon, tout était foutu. A na n bõos sõma ãn pa ne fãa ra sãam n saam. L'apparence des leaders, Taoor soaba yalẽ wã. l'habillement, Taoor soaba surtout tɩ yerdmã. les chaussures et la coiffure. Taoor soaba tɩ yerdmã a noeeda wã ne zuga. Quand vous allez pour un entretien, Yãmb sã n kẽng na n tɩ n sõs n paam ce qu'on tʋʋmde, regarde, c'est votre coiffure et votre chaussure. b Vos chaussures. geta yãmb zugo sẽn põen to-to la yãmb noeedã wã. Pour vous qui avez quelque chose là, il y a rien à redire. Tõnd rãmbã yẽ nengẽ wã goamã pa wʋsg ye. Mais on regarde vos chaussures. La b geta yãmb noeedã wã. Si elles sont bien cirées, N get yãmb noeedã wã yãmb tẽgl n t'a yaa yɩlgem. si elles ne Bɩ sont pas déchirées, bɩ wala yãmb noeedã wã pa là, par on bɩ. vous prend au sérieux. Yẽ soaba b yetame tɩ õsõ. Des fois, même quand vous allez pour offrir vos services, Wala yãmb sã n kẽng na n tɩ yetɩ aya mam tʋʋmda la woto mam datame na n wilg ya. Soumissionner. Wala yãmb kẽng na n tɩ rigl sɛba n yetɩ na n paam On marse. fait exprès de vous accompagner. B maanda yam n na n yãag yãmb. C'est pour voir quel est le moyen de locomotion. B yãagda yãmb n yi zaka pʋgẽ na n gese fo zomba bõe n wa. Si tu es sur ton char décapotable là, Fo sã n zom monteer rĩng yaa décapotable la, c'est sûr que tu n'auras pas le marché. Ay b na n yeelame tɩ yõ tõnd pa tõe n dɩk. Parce que pour eux, tout représente. Bale bãmb yaa ne bãmba bãmb geta fãa. On Wa ne peut pas te prendre au sérieux si ces choses ne sont pas là. B pa tõe n dɩk yãmb n yet tɩ yãmb yaa ned sẽn tʋm sõma bala yɛl bãmbã sã n pa naag ye. Je termine. Na n baasame. Parce que le ventre creux a horreur de longs discours. Bale pʋga bũmb sãn ka pʋgẽ wã sãn gomd n kaoosdẽ a yẽ pa kelgde kẽer suusdem. L'excellence, c'est un processus et non un produit. Yẽ tʋm tɩ yɩ sõma n yɩɩda a tara no-kẽndre. C'est un voyage et non une destinée. Ad yaa sor togbo pa sɩtg yãas bal ye. Nous ne devons pas faire de l'excellence un objectif d'un temps. Tõnd pa segd n yeel tɩ ayo mosã wã tõnd tʋmame tɩ yaa sõma n yɩɩda ayo saam ye. Nous devons faire de l'amélioration en qualité une culture à tous les niveaux de la vie. D segdame tɩ yẽ soaba yɩ tõnd minengu tɩ bee fãa tõnd tʋmdẽ sõma tɩ yɩɩd n dabda. Et la clé, La a kuilim-bilã, il ne faut jamais s'arrêter d'apprendre. D yaa tɩ fo ra yãase wala f yãase zãmsgã ye. Nelson Mandela disait, A Nelson Mandela ra yeelame yaa, je ne perds jamais. Ad mam pa tol n kongd bũmb Soit ye. je gagne, Yaa soit m paame, soit j'apprends. soit m zãmse. Voici le secret de l'excellence. Ade a yẽgra sẽn be zĩig ninga wã tʋm tɩ sõma wã yɩɩda yẽgra sẽn be zĩig ninga wã. L'excellence n'est pas une affaire d'un moment. Ade ad pa wakata yem bũmb ye. Il faut revoir la copie de temps en temps en hausse. Rẽnda d lebg n ges tʋʋmda noor sẽn be zĩig ninga wã la d nang tɩ kẽng taoor n paas. L'Église doit donner au monde le goût de l'excellence. A Kirist wẽn-doogã segdame n kõ dũniyã n ratame tɩ maan tɩ yɩ sõma n yɩɩda. Comme on dit, donne au monde le meilleur que tu as Wala b sẽn yeele et fo le monde te reviendra. Yaa bɩ yaa b sã n yeele wala b sẽn yeta kõ dũniyã fo sẽn tar bũmb ning sẽn yaa sõma n yɩɩda la b na n lebsa la fo. Que le Seigneur nous donne, Bɩ Zu-soabã kõ tõndo, qui que tu sois, fo sẽn yaa a soaba, dans ce que tu fais, Baa fo sẽn maand bũmb ninga wã pʋgẽ, Où que tu sois, fo sẽn be zĩig ninga wã, sois fier de toi-même. Bɩ f nanas menga. Et sois fier de représenter ton Dieu La nanas menga la y tall sũ-noogo tɩ yɩ fo Wẽnnaamã mamsgo. En le représentant, Fo sã n ya Wẽnnaam mamsgo, une forme de témoignage. Yã wã yaa kaset buudu. Tu évangélises Yã wã yaa koe-mooneg buudu. parce que tu montres qui est ton Dieu et à quoi il ressemble. Bala fo wilgde fo Wẽnnaamã sẽn yaa soaba la fo Wẽnnaamã sẽn wẽnd bũmb Que le ninga. Seigneur nous donne d'être excellents. Soaba kõ tõndo tɩ d yɩ neb sẽn tʋmd tɩ yaa sõma n yɩɩda a Amen. Zeezi maasem yĩnga. Amina, amina. Yeah.